Wieder und schön, dass du wieder da seid zu Astroneer. Und jetzt geht's endlich weiter. Ich hab jetzt grad noch geschaut, was wir brauchen, dass wir Unterkunft machen können. Das ist natürlich, einmal Silikon braucht man auf alle Fälle. Und Gummi oder Kunststoff. Und bevor wir jetzt das anfangen, brauchen wir erst Methan und deswegen reisen wir zum Mond. Ich hab schon ein paar Sachen jetzt gemacht. Aber das, was ich eigentlich brauch, hab ich nicht mitgenommen. Dödel ich. Tun wir lieber das da her. Eieiei. Soweit ich weiß, haben wir da ein Ding drauf gehabt, oder nicht? Dann will ich sagen, aber ich weiß gar nicht, wie groß das wird. Das tun wir jetzt auch einpacken. Das ist schon sehr praktisch, dass man einfach alles hier einpacken kann. Ich hab mir schon fast gedacht, dass das zwei Dinger werden. Ich hab's mir schon fast gedacht. Da bitte das Lager irgendwo da hin. Jetzt können wir mal schauen, weil zwei schon länger am Rennen. Aha, es sind noch nicht echte Tage. Interessant. Merkt man, dass ich eine Woche lang nicht da drin war. Okay, also das werden wir wahrscheinlich nicht schaffen. Denk ich mal. Lass mich kurz schauen. Haben wir das auch da gemacht? Ich weiß grad nicht mehr, was wir für den Atmosphärenkondensator so gebraucht haben. Ah ja, okay, das haben wir nochmal gleich wieder da. Gut, das haben wir dabei, das haben wir dabei. Sollen wir vielleicht noch sowas mitnehmen? Oder? Oder eher etwas. Das ist das Falsche. Das da. Nehmen wir einen davon da hinten nei Windradl mit. Das macht, glaub ich, mehr Sinn. Zwei, drei, gut. Das ist das andere Shuttle, das können wir leider nicht mitnehmen. Nein, das können wir nicht mitnehmen. Überlegen, überlegen, überlegen. Dass wir irgendwas vergessen, ich hab Lager dabei, das können wir dort lassen, das andere Zeug. Sollen wir vielleicht noch ein Lager mitnehmen? Ach, scheiß drauf. Starten wir jetzt einfach. Sonst gehen wir gar nicht mehr fort. Mega cool irgendwie. Das ist ja der Grund, warum ich eigentlich Ding nicht. Wo ist jetzt das Scheißding? Da. Da müssen wir hin. Da müssen wir hin. Genau. So. Hey, wo sind da? Das hab ich gar nicht gesehen. Dann lass uns mal da landen. Weil es ja völlig egal ist, wo wir hingehen. Nordlichter oder was? Oh, das könnte sogar ein guter Spot sein schon. So. Das, was ma eigentlich brauchen, haben ma natürlich wieder net dabei. Eh klar. Das Gute is, das is immer windig. Zumindest einigermaßen. Haben ma unser Das is nämlich fixiert im Boden und dann kann das nimmer weg. Wasserstoff. Methan. Mach das bitte mal. So viel wie's kannst vorerst mal. Und mir müssen mal wegen Gemisch schauen. Gut. Sonst haben ma jetzt gleich echt schlechte Karten. Wenn ma jetzt kein Gemisch finden. Uiuiuiui. Was das? Hey. Weiß echt net, für was ich so en komischen Läufer brauchen sollt. Ja, is so e bissel Ding war schon ganz gut. Hinten is uns Motto lebend hiekommen. Oh, das is perfekt. Da is e großes Windrad. Erstmal schnell wieder zurück. Das müssen ma dann noch holen. Dann müssen ma jetzt erstmal da Ding umbauen. Komm schon, Luft. So, haben ma wieder voll. Den mal Störenfriede beseitigen. So. Gut. Einzige Ladung haben ma bis jetzt. Ich schon gedacht, dass du e bissel mehr kennst da. Generator, Kanister, Verbindungspaket. So, jetzt gehen ma mal auf vier. Nee, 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 nee. So net, ne? Da vorn is e Versorgungspaket. So, jetzt haben ma mit der Base schon mal verbunden. Jetzt können ma da erstmal e bissel minen, e bissel Sachen aufbauen. Muss da nämlich so da herum mit so einem Gemisch, Ding, Harz is. Aber es soll ja net mein Problem sein da. is Gemisch, da is Harz. Interessant. Ja, mir haben schon a Stack davon verbraucht. Okay. Dann schauen wir mal, was da drin is. Einer von den Forschungsproben. Möchtest du was anderes oder was? Kann net nur sein. Gibt's denn jetzt so irgend so Soll es irgend so ein Ding geben? So Listen? Ah, da is Ressourcen. Lithium is das anscheinend, ja. Okay. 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 Wenn wir den mal verpacken. Da haben wir schon mal eine Sorge weniger. Is das echt das, was ich denk? Das war natürlich jetzt interessant, wenn das das war. Also wenn das jetzt halt ein großes Solarpanel is. Aber net so alles da benutzen kann, das schaut nämlich net so aus. Schauen wir mal, ob das da. Okay. So. Okay. Einfach mal eine kleine Batterie gefunden. So. Ich schau mal, da is irgendwas Sinnvolles. Aber es schaut net danach aus. War da überhaupt irgendwas Sinnvolles? Schwierig da. Is wirklich was, was ich überhaupt net brauch. Das heißt, wir bringen wir die Ding zurück. Da wird auch Ding gebraucht. Lithium. Hä? Das is ja widder was anners. Das hört sich noch radioaktiv an. Lichtmodifiziertes lebendes Extrakt bei Auffinden bitte an Exodynamics zurücksenden. Warum hab ich do kee Dinger gelegt? Das is wahrscheinlich so was, das wo ma über die Exo-Plattform do macht. Tät ich jetzt einfach vermuten. Kann auch sei, dass es net so is. Kann ich's wirklich so rumheben? Interessant. Was ma do net alles findt. Ja, das Problem hammer immer noch net gelöst. Do is jetzt, glaab ich, nix Interessantes grad unten. Do braucht ma überall Lithium. Kann natürlich sei, dass das do gibt auf dem Planeten. Aber ich weiß es net. Ah, mei Nos juckt schon wieder so. Mei Nos. Das war eigentlich ganz cool gewesen. Wenn das ein Ding gewesen wär. Funktionables. Oh, soll ich vielleicht ein bissel weggehen. Ja, das hammer bei uns auch. Das Zeug do. Kann ma auf alle Fälle. Ach, das is auf der Plattform draufgestanden. Okay. Müsst ma vielleicht mal schauen, ob ma das so irgendwie zurückschicken können, aber das weiß ich gar net. Vielleicht kann ma das ja verpacken, aber ich hab halt nix zum Verpacken. So, das kommt da noch. Das auch. So, dann schauen ma da auf. Das is natürlich auch mal geil. Irgend so ein Zeigel hat's gefunden. Verdammt. Gehen ma mal noch ein paar Meter. nämlich irgendwo ans war, wo ein Stromanschluss is. Weil is eigentlich gar net so schlecht. Aber da is wieder überall keiner dran. Okay. Mei Fehler. Hua. Was is denn da alles so aggressiv? Ganz egal, wo ma da hiegeht. Echt abartig is sie da. Vielleicht lassen wir uns mal kurz einen kleinen Drucker bauen. Wir können demnächst mal in die Batterie einblasen. Das können. Ich weiß noch einmal, wo ich die um den ganzen Planeten rum eine Linie ziehen mit Sonnending, mit Solarpanelen, weil dann hat man den ganzen Tag Strom. Das is noch früher, is das noch einfacher gegangen. Ja, da hast du immer zwei Dinge gemischt braucht, dass du dei Base erweitern kannst. Oder hat sich was grad nimmer. Die hast du draufgestellt und dann in die Richtung. Und dann hast du halt exponentiell mehr Plattformen gehabt, wo du was draufstellen hast können. Das is schon irgendwie ganz cool. Irgendwie vermiss ich das auch so ein bissel. Weil es war eigentlich schon ein cooles Konzept so. Dass du ganz easy alles da kannst. Wo is denn da hinten? Da müssen wir gleich mal hinschauen. So. Sind das zwei oder is das ein Ding? Das is die Frage da grad. Also auf alle Fälle ein Forschungsobjekt. So. Ja gut. Können wir jetzt grad. Oh, das schaut so aus wie. Was anderes. Ja, da schau, ja, da schau hin. Erstmal den ganzen unnötigen Krempel da mal raus. Is das aa der Grund, warum's net runnerkommt wahrscheinlich. Ja, da haben wir's schon. Einfach nichts. Einfach nichts. Schauen wir mal, ob wir das irgendwie reinbringen. Ich glaub nämlich, dass da Graphit gibt. Müssen wir vielleicht das Lager da lassen. Beim Atmosphärenkondensator. Wobei die Forschungsprobe, die müsste man schon fast mitnehmen. Weil die bringt wahrscheinlich um die 6000 Bytes, wenn nicht sogar mehr. Wenn sie nicht sogar irgendwie 15 bringt oder so. Oder 10.000. Was ist das? Jetzt können wir das da aufmachen. Ich hab nämlich schon so viel Batterien. Und da ist noch eine drin. Super. Frage is, wo dämen die alle hin? Ich werd da kein Graphit finden. Gibt's, glaub ich, keinen. Muss ich gleich noch schauen. Nur auf alle Fälle mit. Ja. Ich da die auch mal mitnehmen. Was war mal das da da? Das da auch. Methan. Stickstoff. Okay, gibt's was Wasserstoff und Methan. Machen wir einfach mal das weiter. So, die Frage is, was is das? Jetzt schauen wir mal kurz. Mal kurz aus dem Bildschirm gehupft. Viel Wind, viel Sonne. Wasserstoff, nö. Schaut nicht danach aus. Schaut nicht danach aus, dass das da gibt. Trotzdem müssen wir mal auf den Weg da vorn wieder hin. Oder na, mal, die is ja da irgendwo gewesen. Die möcht ich auf alle Fälle mitnehmen. Wir haben jetzt eh vier Ding dabei. Also fliegen wir noch schnell zurück in unser Kaff. Frage is, ob wir das da nächstes Mal wieder finden. Oder nicht. Keine Ahnung. Sehen wir ja dann. So. Geht's wieder ab nach Hause. Ja. Und dann können wir auch gleich wieder weitermachen. Ich würd mal sagen, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, Habidere.